I want my daddy to be happy. I want my dad. He will. He will, okay? Hello, madam. Do you remember me? Do you know who I am? Do you know who I am? And you are wrecking your life under this hot sun. You better go and work on your attitude so you find husband to marry. You know why? Bad attitude causes one to suffer. You will. Party in plain terms. This means that you have an abnormal enlargement of heart, which may increase risk of heart attack or heart failure. Can I get pregnant? Yes, you can. But it may increases your chances of developing heart attack. Is there a normal enlargement of the heart? Should I go back home? But I'm already here at the hospital. Let me just remove this implant once and for all. Let me just remove this implant once and for all. Wonder, come and see America. Come and see America. America wonder. John Johnson, ewa, Johnny Riboto, ewa, go see yo, Tekaka yo, Kerry, oh yeah. Finish him. Chop. Johnson, ewa, Johnny Riboto, ewa, go see yo, Tekaka yo, Kerry, ewa, Kerry, ewa, Kerry, ewa, Kerry, ewa, John Johnson, Kerry, oh yeah, play now. Wetin you dey calculate like this? Ah, your mash up. I say, hey, big, big. Rat, make I see. Johnson, ewa, Johnny Riboto. E go shock you. John Johnson, ewa, e go shock you. Ayo. Ayo, papa, papa. Ewe. Ha! I win am again o. Be like say na ojoro you play with. This one na ojoro. Okay. Not me put this one here. See am. See am. Atama. I don win again. Sit down. You win for where? You win because I allow you to win. Who born you? Na true you talk. Oh. Na true you talk. Say, abeg, next loser, help me. Ah, who are you calling a loser? Play again, I'll do you. You no win. Wait, wait, who are you calling a loser? Before, you no be loser. Loser for where? This particular game, if una no know, eh? Na say build house for obodo oyibo. Even White House wey you dey up to that, this game na we take support the building of White House. Story, eh? Na we take join build am. You think say I agree say you win? You no win this thing. You no win. I don touch you. When it come to story like that, I no, abeg. Abeg, guys, guys. Abeg, you don do. You don do. Hey, do you remember that woman I told you about that refused to pay me my complete money? The woman wey you say make you take 1 liter of fuel, carry her to where? Exactly. Were you there? Which kind be say, what do you know? You don't know say I be elder? Were you there? I dey see ahead. And once any story come, I know the beginning and the end. Tell him. He dey ask me say I dey elder. Oh. Who go tell you this one? Now you know. I saw her today. So wetin come happen? She was trekking and sweating under the hot sun. I stopped her. And I told her that her bad attitude is the cause of her misfortune. And before she could say anything, and away I flew. Ah, Chike. That's too harsh. What do you mean that very hard? E no good now. That way you do so no good. You no dey think am. Wetin come concern you na gbeboro. Gbeboro. My friend, when last did you sleep at home? Ah. Okpoho. Wetin come bring my family matter inside this issue now? Eh? No, your little girl, your daughter. Ada, that one, I will deal with her when I get home. She's a woman. Yes. So start to dey deal with her now. Beat her, beat senses into her. Eke, beat am. Who talk about Ada? I'm talking about Adora, your little angel. Hey, Gbogbo, you see, my wife is turning my children against me. You see? You see? Now, wow, who say your wife is turning them against you? Your wife did nothing wrong here. Adora only wants you to come back home. She said I should beg so you can come back home because she's scared of sleeping in the dark. And you are the only person that protects her in the dark. Did she tell you that? She did. If the case is that, So, you see? So you need to go back home and take care of them. Your family, my friend. Go back to where? No be he is a man of himself. He go only go back when we say e dawn on him to go back. Which one be your own? This time. Eh? Come, see. Adora go get used to am. You see, eh? If you want Adora to be strong and get better husband, she go stay alone. You no go go there for months. And for you to continue to sleep outside, then she go dey sleep with different different men. Eh? Husband. You go dey move from one man to another. You go dey do selection. All this Yahoo boy go select the one wey get money pass. Do you understand? E go make am strong and firm. I don try am and e work for me. Yes. Yes. I don try. So you believe this word? Commissioner of Sense, Special Adviser, Minister of Sense Artists, I greet you specially. This is the worst parenting advice I've ever heard. Why you go talk like this? How you think as you poor so? You no wan make Adora marry good husband? She must marry. He go sample different different men finish, then he go come get the better one when he go marry. But this your case, eh, I give up because I don't understand. But wait, yes, so have you started patronizing brothers? Sure be brothers. You mean Opio? I go ask a man whether they patronize. No, wait. So because you are my friend. No, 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 wait. So you are now my wife's new gossip mate. Eh? Not only that, na only one woman you wan marry? No. All these women wey plenty now, who go marry them? Eh? You go dey jump from one to another. By the time you marry up to six, then you are a man. Those days, eh, if you marry only one woman, they go talk say you are not a man. If men wan talk, you stand up say you wan talk, they go tell you to sit down. You must marry plenty. Opio wey dey go visit no dey satisfy. Okay. Wey dey go visit no dey satisfy. In fact, I'm not playing again. Yes, I know. I'm going home. I'm not playing again. Chike, Abeg, go. Chike, you also come to that here. You dey join am? Yes. Even you, see losers dem dey run. The truth is bitter. Come again.